Ahora sí, ya. Vamos en un nuevo video para el canal. Pues sí. Hoy les voy a enseñar cómo hacer una fogata y un espejo. Ustedes están diciendo, ¿cómo? Así como lo ves. Muy bien, les voy a enseñar. Un lugar amplio. Eso es demasiado fácil, ¿eh? Pongan rocas alrededor de 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bueno, así como lo estén viendo, ¿no? De 8. Y en el centro dejen espacio. Y donde van a colocar la infiera. Ahí, después de que ya la hayan colocado, ponen fuego. Y es todo lo que les quería mostrar. ¿De verdad me estoy quemando el trasero? Ah, qué rico se siente. Y así queda esa parte. Así que ahora vamos a ver la otra. Pero ¿cuánto llevamos? No sé cuánto tiempo llevamos. Ah, sí, y ahí pueden poner su... Y de verdad, quería mostrarles mi nueva casa. Qué bonita, ¿no? Mi mesa. Así te voy a enseñar cómo hacer un inodoro mejor que este. Luego. Ahora vamos con este espejo. Que estas sí ya son para versiones de estas. Como estas. Y bien, les voy a enseñar. Los únicos materiales que vamos a necesitar va a ser polvo de hueso y un saco de tinta. Y por cierto, un estante de gris claro. Lo que haremos, primero que haremos va a ser hacer esto. O si quieren podemos empezar con lo negro primero. Que lo negro principal. Y queda así. Ya que ya han hecho eso, esto lo ponen a un lado aquí y así. No me puedo decir. Ay, no, es que teníamos que empezar primero con esto. Queda así. Sí, teníamos que empezar primero con esto. Y después lo que sobró ya lo tiramos a la basura porque eso ya no lo necesitaremos. Pues agarraremos este, lo pondremos en medio y haremos esto. Aquí tenemos, hola, el espejo. Pero no, ese ahí no va. Bueno, antes de pausar el video, quería preguntarles una cosa. Y antes quería confirmarles una cosa. Que se tienen que suscribir al canal, por favor. Y ahora sí viene la pregunta. ¿Quieren que haga una serie de Minecraft o de Roblox? Ustedes díganme. Déjenmelo abajo en los comentarios y si no lo dejan. Yo voy a hacer la serie de lo que yo quiera. Bueno. Eso ha sido todo por hoy. Nos vemos luego.